Matsina zwa zwino kha vhudavhidzani ha Zoom muyani ri na musaukanyi wa zwa polotiki Dokotela Vho Levi Nḓou hune ra khou lavhelesa tshanduko dza zwa polotiki dze dza itea kha yeneyi vhege. Ḽo kovhela Dokotela Vho Nḓou ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa. Khamusi ri mbo ḓi thoma nga u lavhelesa fhungo ḽine ḽa khou tou bva u ṱaha zwezwino mulovha kha mafhungo a tsheo ya khothe ya ndayotewa nga ha fhungo ḽine ḽa kwama Phresidennde kha muvhigo wa zwa bulasi ya Phalaphala. Ndi madekwana muhashi, ndi madekwana vhaṱaleli ngei hayani. Fhungo ḽa ngei Phalaphala ndi fhungo ḽine ri ḓo ḓi dzula ri naḽo milomoni yashu arali nga ngoho zwiimiswa zwashu zwa fhano Afrika Tshipembe zwa mulayo zwi sa khou bvela khagala nahone hu tshi vhonala u tonga hu na magake manzhi ane ha athu valiwa. Zwino ro rali ro no vha na heyi nzulele ine ha vho ambiwa mafhungo a uri vha khothe ya ndayotewa vha ri fhungo eḽi vha tea u vha ḽi lavhelese nahone ḽi tea u ya huṅwe. Zwi fhedza zwi tshi ita zwa uri vhunzhi ha vhathu vha fhedze vha tshi nyanyuwa vha tshi ṱoḓa u ḓivha zwa uri tsheo ine ya nga dzhiiwa ndi ifhio. Ḽine ra nga lindela ḽone ndi ḽa uri ri pfhe zwa uri muphuresidennde vhone na tshigwada tshavho tsha milayo ndi ḽiga ḽifhio ḽine vha nga fhedza vho dzhia ḽone. Vho Nḓou vha vhona izwi zwine mahoro mahanedzi khamusi vha khou swaswara zwa uri vha nga dovha vha ita ḽia ḽikumedzwa ḽa u shaya fulufhelo kha Phresidennde zwi nga kha ḓi ya phanḓa. Muhashi, zwi ḓo vha zwi tshi bva kha uri vhane vha khou ṱoḓa ḽikumedzwa iḽi ḽi tshi isiwa vha vha vho lavhelesa uri vha na mbuno dzo khwaṱhaho u guma ngafhi nahone vha dovhe vha sedze zwa uri thikhedzo vha nga kona na u i wana ro lavhelesa maṅwe mahoro a polotiki. Fhedziha, arali ri tshi lavhelesa dzimbalombalo dzine dza vha hone nga ngomu Phalamenndeni, ḽihoro ḽivhusi ḽa ANC ḽi ḓi dzulela u vha na mbalo dzavhuḓi dzine a zwi leluwi uri mahoro maṅwe a polotiki arali a nga ḓa na ḽikumedzwa ḽo ralo a nga fhedza a tshi penya ngauri hezwi zwo no tou rali a vha o no vha mafhungo a u lavhelesa dzimbalo na thikhedzo ha tsha vha mafhungo a uri vhane vha khou ḓa na ḽikumedzwa vho khwaṱha u guma ngafhi. Khamusi ri dovhe ri lavhelese ḽiṅwe fhungo ḽo itaho ṱhoho dza mafhungo ḽa u ḓirula mushumo ha tshanḓa tsha Phresidennde Vho David Mabuza vhe vha ḓirula mushumo sa muraḓo wa Phalamennde. Afho ri nga lavhelela tshanduko dzifhio? Tshanduko dzine dza vha hone ndi dza, dzi vha dzi dza uri Afrika Tshipembe nga ngoho a ri na mufarisa Phresidennde sa izwi Vho Mabuza vho no ḓi bva. Fhedziha, Khonferentse ya ḽihoro ḽa ANC ya Nyendavhusiku yo fhedza i songo khetha Vho Mabuza sa tshanḓa tsha muphuresidennde wa ḽihoro. Zwa amba uri sa izwi vha tshi ṱoḓa uri hu vhe na kutshimbidzele kwa ḽihoro zwi elane na ngei muvhusoni, zwa fhedza zwi tshi ita zwa uri vhone vhaṋe Vho Mabuza vha fhedze vha tshi vho zwi lavhelesa zwa uri tshidulo tshavho vha nga fhedza vha si tshe natsho. Nga ngeno thungo, Ho no vha na u anisiwa ha tshanḓa tsha Phresidennde wa ḽihoro vhane nga ngoho zwi fhedza zwi tshi sia vhathu vhoṱhe vha tshi ri vho ḓela uri vhenevha Vho Mabuza vha fhedze vho ḓa vho bva tshiduloni. Zwa amba zwa uri tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe, tshiṅwe na tshiṅwe tshi nga itea lune ri nga fhedza ri tshi khou bva ri khou pfa nḓivhadzo ya uri mufarisa muphuresidennde Afrika Tshipembe vha nga vha vhafhio. Khamusi ri tou sedza fhungo ḽa uri ndi zwifhio zwine ra nga lavhelesa sa zwone mulondo kana zwe Vho Mabuza vha shela mulenzhe khazwo siani ḽa u takula muvhuso, zwihulwane kha vhurangaphanḓa havho kha muvhuso na ḽihoro. Vho Mabuza ndi muthu ane vho takuwa vha tshi khou bva kha zwiimiswa zwinzhi zwa ḽihoro ngei Mpumalanga hune vha bva hone. Nahone ndi muthu ane vho vho vhuya vha vha mulanga vundu hanengei Mpumalanga vhane vho ri vha tshi dzhena afha muvhusoni miṅwaha i si gathi yo fhelaho vha ṋewa vhuḓifhinduleli ha u tshimbidza mafhungo a muvhuso ngei Phalamenndeni. Tshihulusa tshine ri si tshi hangwe nga Vho Mabuza ndi tsha uri vho fhiwa vhuḓifhinduleli ha u dzudzanya Mafhungo ane vhalwela mbofholowo vha vhe kha mmbi u bva kale vha vha khou ḓi dzulela u gungula uri magavhelo ha khou tshimbila zwavhuḓi na u farwa vha khou fariwa zwavhuḓi. Vhenevha Vho Mabuza vha vha vhone muthu ane vha vha vhone vhane vha khou lamukanya kana u tshimbidza zwavhuḓi haanoni mafhungo. Ndi zwiṅwe zwa zwine muhatshi zwi ḓo ita zwa uri Vho Mabuza vha fhedze Vhathu vha vhone ro tou xelelwa vhukuma arali vha si tsheo. Ḽiṅwe ḽine ra tea uri dovhe ri ḽi sedze ndi ḽa uri Vho Mabuza vho vha muthu ane hafha kha ḽihoro ḽa ANC vha lingedza nga nḓila dzoṱhe zwa uri hu vhe na mafhungo a vhuthihi na uri vhathu vha vhonale vha tshi ima fhethu huthihi hu si na dziphandekano. Na musi hu tshi iwa dzikhethoni, vho vha vhone Vho Mabuza vhane tshifhinga tshoṱhe vha dzulela u tsivhudza zwa uri ri songo ita nga nḓila ine ra fhedza ri tshi hu tshi vha na pfudzungule na u fhandekana, hu vhe na u shumisana na u itela zwa uri ḽihoro ḽa ANC ḽi vhumbane. Ro livhuwa Dokotela Vho Levi Nḓou ri tshi khou saukanya mafhungo e ta ṱhoho dza mafhungo kha ino vhege kana kha anea maḓuvha o fhelaho siani ḽa zwa polotiki.